kita perhatikan bahwa dua gambar ini kongruen perhatiin ini lambangnya yang double ini dan yang ini posisinya ini sama ini di antara dua lambang ini ada sudut 135 ya nah sekarang kita perhatikan yang bagian ini ternyata sudutnya berapa 75 kan di samping itu jadi yang ini pun pasti U nya berapa 75 juga karena posisinya sama nah selanjutnya kita udah tahu ya U nya 75 sekarang kalau kita mau mencari sudut yang ini ingat ya Segi empat itu total sudutnya adalah 360 derajat. Jadi kalau kita mau mencari sudut ini, kita tinggal kurangin aja. 360 nya dikurangi 135, 80, dan kurangin 75. Hasilnya 70 derajat nih. Nah sekarang, karena ini kita udah tahu sudutnya 70 derajat, kita perhatikan lagi. Di depan sudut 135 kan 70 derajat nih. Nah di gambar yang satunya lagi, depan 135, kita tahu dong sudutnya adalah 70 juga. Oke. Sehingga kita dapat nilai V-nya sudutnya 70